While all this said, Jammu and Kashmir seems to have had a huge drop in tourists. This is the summer season, really the most glorious season for them, the most glorious time of the year for them to really earn through tourism, and that seems to have been devastated. Kashmir Hotels Association representatives said 80% of tourist bookings in Kashmir have now been cancelled following the deadly Pahalgam terror attack. In fact, the chairman of KHA, Mushtaq Chaya, has said cancellations are understandable and natural given the tragic events that have occurred. In fact, Jammu and Kashmir tourism has taken a major blow following this attack. Hotels and associations there say about 35 to 37% of bookings, particularly of all the rides around there, has been cut short. So 80% hotel bookings have been cut. 35-40% of other actual places of visit, like the gondola rides, etc., have been called off. He says the number of pilgrims also to come to yatras there has dropped sharply from 45,000 to just 20 to 22,000 is what they claim. He appeals, the associations there are appealing to people to carry on with their yatra and come to Jammu and Kashmir, claiming it to be safe and undisturbed at this point, urging people to change their perception about the safety here. देखें, मैं आपको बताऊं कि पहलगाम इंसिडेंट का एक बहुत बड़ा असर जो है वो पूरी बुकिंग्स पे हुआ है। बुकिंग्स कंटिन्यूटी में कैंसिल हो रही हैं। इस वक्त का जो हमारा के जो एक आकलन है उसके हिसाब से लगभग 35 से 37% के करीब अभी तक जो है बुकिंग जो है वो कैंसिल हुई हैं। इसका इम्पैक्ट तो जैसे मैंने बताया कि बहुत ज़बरदस्त है और एज ऑन टुडे यात्रा हो, टूरिस्ट हो, बुकिंग्स हो, काफ़ी फ़र्क पड़ा है। मगर मैं आपके माध्यम से ये भी बताना चाहता हूँ कि ये बड़े तेज़ी से अब लोगों में अवेयरनेस आ रही है और मुझे लगता है कि विद इन फ्यू डेज़ या हम कह सकते हैं कि 20-25 दिन में हालात फिर दोबारा वैसे ही नॉर्मल हो जाएंगे और कश्मीर में भी टूरिस्ट जाना शुरू हो जाएंगे, ऐसी हमारी उम्मीद है।